такого вже, ну, законного, да, так, духовного. І ми хотіли б сьогодні ще доповнити, да, певні молитви. І такий є чин освячення місця, да, закладення камню і відповідної грамоти на освячення цього храму. Нехай цей день Господь нам врахує в день, ну. Воспеваем Тя, истиннаго Бога нашего, яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во основание храма сего, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящается камень сей окроплением воды сея священной. Во основание храма сего, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Благословляется и освящается. И благослови достояние Твое, верных православных христиан. Епископа Мир-Ликийских чудотворцев, святых и праведных Захарии и Елисаветы, святаго пророка, предтечи и крестителя Господня Иоанна, святаго преподобного и богоносного отца нашего Сергия, игумена Радонежского, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, святых земли нашея, святых и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.